מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה דף י"ג עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף י"ב עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות. וחושך וענן וערפל מקיפין אותו. די גמרא געהאט דערמאנט אז דער אייבערשטער זיצט דארטן אויפן זיבטן רקיע, און זאלסטו וויסן ער איז ארומגענומען מיט טונקלקייט, ענן מיינט מיט וואלקענעס, וערפל איז דיקע וואלקענעס, און דאס נעמט ארום דעם אייבערשטן. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ישת חושך סתרו, סביבותיו סוכותו, חשכת מים עבי שחקים. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מי איכא חשיכה קמי שמיא? איז דען דא טונקלקייט פארן אייבערשטן? והכתיב שטייט דאך אין פסוק, הוי גלי עמיקתא ומסתרתתא, דאס הייסט דער אייבערשטער פאר אים איז אפן און אנטפלעקט יעדע באהאלטענע זאך, ידע מה בחשיכה, ער ווייסט וואס טוט זיך אין די טונקעלע פלעצער, ונהורא עמיה שרי, שרי, און ביי אים איז א גאנצע צייט לעכטיג. און פאר דעם פרעגט די גמרא, וואס קומסטו מיר זאגן, עס איז ארומגענומען מיט טונקלקייט, פארקערט דא אין פסוק זאגט אז ניין, ונהורא עמיה שרי. און אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, הא בבתי גואי, הא בבתי בראי. מען האט שוין דערמאנט דאס אמאל, און דא זאגט די גמרא דאס נאכאמאל, ס'איז דא עפעס א אינערע chamber פונעם אייבערשטן, זיין אייגענע פריוואטע פלאץ, דארטן איז אייביג לעכטיג, ווען דער אייבערשטער איז אינדרויסן מער מיט די מלאכים, אנדערע פלעצער, איז דארטן איז דא דער חושך וואס נעמט אים ארום. איז ווייטער ווי מען האט שוין דערמאנט פאר די אלע עמודים וואס מען האט דא גערעדט פון די סארט זאכן, מיר האבן נישט קיין אהנונג וואס דאס מיינט, בתי גואי, בתי בראי, וואס מיינט דאס מיר ווייסן נישט, אבער מען קען אטייטשן די ווערטער ווי די גמרא זאגט עס. ואמר רב אחא בר יעקב, עוד רקיע אחד יש, זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך איין רקיע למעלה מראשי החיות, דאס הייסט אונז האבן דאך געלערנט די חיות זיי זיצן דארטן אויפן זיבטן הימל, זאלסטו וויסן העכער זיי איז דא נאך א רקיע, דכתיב, ודמות על ראשי החיה רקיע, כעין הקרח הנורא. עפעס א זאך וואס ווערט אנגערופן א קרח הנורא, זאלסטו וויסן דאס איז נאך עפעס א layer וואס דאס איז העכער די חיות. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו אבער וויסן, עד כאן יש לך רשות לדבר, ביז אהער, דארטן קענסטו רעדן, קענסט פרובירן צו פארשטיין, מכאן ואילך אין לך רשות לדבר, אבער דו ווילסט יעצט פארשטיין וואס גייט דארטן העכער דעם, אין לך רשות לדבר, דו קענסט עס בכלל נישט פארנעמען, און דאס וואס די משנה האט אונז געזאגט זאלסטו וויסן, א מענטש וואס הייבט אן צו קלערן, הייבט אן צו וואונדערן וואס טוט זיך דארטן, בעסער בכלל זאל נישט ווערן געבוירן. און ער זאגט אויך שכן כתוב בספר סיסרא. בספר סירא, דאס איז געווען אזא ספר וואס איינער האט געשריבן דארטן אין אנהייב פונעם בית שני, נישט אינגאנצן קלאר געווען ווי חכמים האבן דאס אנגעקוקט, אלס יא א גוטע זאך, אלס נישט קיין גוטע זאך, ס'איז געווארן פארלוירן, ס'איז געווארן איבערגעטייטשט, קיצור, עפעס טוט זיך ארום דעם ספר, און מ'זעט אפאר מאל ווי די גמרא ברענגט עפעס פון דארטן, און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן דארט שטייט אויכעט אז במופלא ממך אל תדרוש, זאכן וואס זענען אוועקגערוקט פון דיך, גיי נישט דרש'נען פון דעם, ובמכוסה ממך, זאכן וואס זענען צוגעדעקט פון דיך, אל תחקור, גיי נישט אריינקלערן דארטן, במה שרשית התבונן, זאכן וואס איז געמאכט פאר דיך, וואס דו האסט רשות דארטן, זאכן וואס דו קענסט פארשטיין, דארטן קלער אריין, אבער אין לך לעסוק בהנסתרות, סתם אריינגיין צו באהאלטענע זאכן, דארט נישט דיין פלאץ. און אנדערע ווילן צולייגן נאך מער, אז במה שהרשית התבונן, טראכט אריין אין די זאכן וואס מען האט דיר שוין יא געגעבן רשות. דו קענסט פארשטיין, דו זאלסט פארשטיין, לייג דיך אריין אין דעם, קוק א מינוט ווי טיף ביסטו אנגעקומען אויף די סארט זאכן, האסטו טאקע פארשטאנען? איז ערשט נעם זאכן וואס דו מעגסט לערנען וואס דו דארפסט לערנען, און קוק דארטן מאך זיכער אז דו פארשטייסט דאס, און עסטו זען זאלסטו וויסן, דאס פארשטייסטו אויך נישט ריכטיג. ברענגט די גמרא א ברייתא, תניא אמר רבי יוחנן בן זכאי, זאגט רבי יוחנן בן זכאי, מה תשובה השיבותו בת קול לאותו רשע, וועלכע תשובה האט דער בת קול געגעבן פאר די אותו רשע, בשעה שאמר אעלה על במתי עב אדמה לעליון, דא רעדט מען פון נבוכדנצר הרשע, וואס ער האלט זיך גרויס און ער זאגט איך וועל ארויפגיין אין הימל, איך וועל זיך מאכן אדמה לעליון, און אויף דעם זאגט די גמרא יצתה בת קול, איז די בת קול ארויסגעקומען, ואמרה לו האט געזאגט צו אים, רשע בן רשע, דו רשע בן רשע, בן בנו של נמרוד הרשע, און ווי תוס' זאגט שוין נישט ממש אן אייניקל, נאר ער איז געווען קעניג אין שנער, נבוכדנצר איז אויך געווען דארטן דעם קעניג, זאלסט וויסן דו רשע בן רשע, שהמריד כל העולם כולו עליו במלכותו, און עליו מיינט נישט אויף זיך נאר כלפי דעם אייבערשטן, כאילו מען רעדט אויף א לשון נקיה, דו האסט אויפגעהעצט די גאנצע וועלט קעגן דעם אייבערשטן, זאלסטו וויסן, כמה שנותיו של אדם. ווייסט וואס דו האלטסט זיך אזוי גרויס, דו וועסט ארויפגיין אויבן, אדמה לעליון. ווייסט וואס, לאמיר דא מאכן אביסל דעם חשבון, לאמיר אביסל זען וואס דו האלטסט דיך גרויס פון בכלל. כמה שנותיו של אדם. וויפיל יארן בכלל האט א מענטש אויף דער וועלט? איז ווייסטו דאך, שבעים שנה, זיבעציג יאר, שנאמר, ימי שנותיו בהם שבעים שנה. די קנאפע זיבעציג יאר וואס דו לעבסט, ואם בגבורות שמונים שנה, אז ס'גייט דיך גוט, וועסט נאך עלטער וועסטו ווערן אכציג יאר, און הגם ער איז געווארן נאך עלטער ווי דאס, אבער די ווארט איז, די לעבן פון א מענטש איז קורץ. יעצט אז דו ווי זאגסט מיר דו גייסט ארויף קומען, ווייסט וואס לאמיר דא מאכן א שטיקל חשבון, לאמיר זען ווי דו העסט אנקומען צו. זאגט ער אזוי. די בת קול זאגט צו אים, והלא מן הארץ עד לרקיע מהלך חמש מאות שנה. צו גיין פון די ערד ביז צו די ערשטע layer, זאלסטו וויסן האסטו 500 יאר. יעצט ועוביו של רקיע, סתם בכלל אדורכגיין דעם ערשטן רקיע, איז אויך נאכאמאל מהלך חמש מאות שנה, וכן בין כל רקיע ורקיע. וואס הייסט, דו דארפסט דאך אדורכגיין שבעה רקיעים, יעדע רקיע אליינס איז זיבן איז 500 יאר, אבער צווישן יעדע האסטו דאך אויך א layer וואס דו דארפסט דאס אויך אדורכגיין. ווי תוס' מאכט שוין דעם חשבון, דארפסטו 15 מאל 500 יאר לעבן, כדי בכלל צו אנקומען צו די העכסטע רקיע און אדורכגיין די דיקקייט פון דארטן. יעצט איינמאל דו ביסט שוין אדורכגעגאנגען די אלע רקיע'ס, זאלסט נישט מיינען, אה, יעצט ביסטו אנגעקומען, אדמה לעליון, זאג איך דיר ניין ניין ניין. למעלה מהן, דו ביסט שוין אדורכגעקומען די אלע שבעה רקיעים, די פופצן מאל פינף הונדערט ביסט שוין אדורכגעגאנגען, איז למעלה מהן חיות הקודש, העכער דעם האסטו די חיות הקודש. און איך וועל דיר מאכן אביסל א צוגלייך, כדי דו מענטשעלע זאלסט קענען פארשטיין בכלל די חיות, איך וועל דיר מסביר זיין וואס א חיה איז, ווי דער מלאך האט אויסגעזען קען איך דיר נישט זאגן. נאר וואס, זאלסט האבן אביסל פארשטאנד מיט דיין פשוטע, מיט דיין פשוטע שכל, לאמיר צולייגן א שטיקל א משל צו א בהמה. און מען זאגט אזוי, רגלי חיות כנגד כולם, די אונטערשטע חלק, כאילו ווילסט עס צוגלייכן צו א קי, לאמיר זאגן די אונטערשטע חלק ממש פון אונטן, דאס אליינס איז כנגד כולם, דאס הייסט די פופצן מאל 500, כדי אנצוקומען נאר צו די רגלי החיות, דארפסטו אדורכגיין נאכאמאל דאפלט דעם גאנצן חשבון. יעצט כתילי החיות כנגד כולם, די נעקסטע חלק פון דעם חיות, דאס הייסט די אונטערשטע דארטן, די ankle פון די חיות sort of, דארטן איז נאכאמאל כנגד כולם, דאס הייסט מ'איז שוין אדורכגעגאנגען פופצן מאל 500 מאל צוויי, יעצט וועסטו אנקומען צום ankle מוזטו דאס נאכאמאל מאכן דאפלט. שוקי החיות, די אונטערשטע ביין פונעם חיות, כנגד כולם. רכיבי החיות איז כנגד כולם. ירכי החיות איז כנגד כולם. גוף החיות כנגד כולם. צווארי החיות, די האלז, איז אויך כנגד כולם. ראשי החיות כנגד כולם, די קאפ. קרני החיות, די הערנער, אויך נאכאמאל כנגד כולם. און למעלה מהן, ביסט נאכנישט אנגעקומען. ביסט יעצט אדורכגעגאנגען די חיות, אבער למעלה מהן כסא הכבוד. יעצט האסטו די רגלי כסא הכבוד, כנגד כולן. כסא הכבוד, כנגד כולן. ולמעלה מהן, מלך קל חי וקיים רם ונישא, שוכן עליהם. ואתה מה אתה, אעלה על במתי עב ואדמה לעליון, דו שוטה, דו רשע, קומסט מיר זאגן, איך וועל ארויפגיין דארטן אויבן, אדמה לעליון, דו נאר וואס דו ביסט, וואס דו וואס דו לעבסט קוים אפאר יאר אויף דער וועלט, אפילו נישט די ערשטע layers קענען אנקומען דארטן, ווילסטו אנקומען ביז גאנץ אויבן, עס מיר זאגן אדמה לעליון, און פון דעם זאלסטו וויסן, אך אל שאול תרד אל ירכתי בה, דיין פלאץ איז אין גיהנום, דיין פלאץ איז אונטן אין שאול אינעווייניג, דארטן וועסטו אנקומען, ארויפקומען ארויף אויבן, זאלסטו וויסן, נערגעץ נישט וועסטו נישט אנקומען. זאגט די גמרא ווייטער, געשטאנען די משנה, ולא במרכבה ביחיד. גיי לערנען מעשה מרכבה מיט א יחיד, דאס קען איך נישט טון, אלא אם כן, אויב איז א חכם, און ער פארשטייט, ומבין מדעתו, אים קען מען אויסלערנען מעשה מרכבה. יעצט פשוט פשט מיינט איך ווי מ'האט שוין מסביר געווען אין די משנה, די גאנצע מעשה מרכבה דארף מען, אז מען דארף אנהייבן צו ארויסרעדן, ווייל יענער פארשטייט נישט, ס'איז נישט שייך צו ארויסזאגן ריכטיג די ווערטער, געבן ריכטיגע משלים, און פארדעם אז איך גיי עס דיר זאגן, איז מאך איך פשוט חוזק, מאך איך פשוט א בזיון פארן אייבערשטן אליינס. איז פארדעם אז דו ביסט אזא תלמיד חכם וואס דו קענסט און דו פארשטייסט, מען וועט דיך נאר זאגן בדרך רמיזין, דו האסט שוין געכאפט, אה, מיט דיך קען איך גיין לערנען מעשה מרכבה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תני רב חייא זאגט רב חייא, אבל מוסרין לו ראשי פרקים, דער מענטש וואס קען בכלל נישט, ער ווייסט נישט, איך בין נישט אזא חכם, זאלסטו אבער וויסן, איך קען מיט אים לערנען ראשי פרקים, עפעס אזוי ממש די teasers, אביסל א taste, דאס קען איך דיר געבן, אבער מער ווי דאס, דאס קען איך דיר נישט געבן. אמר רבי זירא, זאגט רבי זירא, אין מוסרין ראשי פרקים, אפילו דער מענטש וואס איז נישט קיין חכם, ער קען נישט אליינס פארשטיין, זאלסטו וויסן, איך קען נישט סתם צו יעדער איינעם זאגט, יא, איך וויל לערנען מעשה מרכבה, איך ווייס איך קען נישט אליינס פארשטיין, איז כאטשיג לערן מיר אויס די ראשי פרקים. זאלסטו וויסן, ניין, דאס אויכעט נישט, אלא לאב בית דין, ער מוז זיין א מענטש וואס איז ראוי דערפאר. וואס מיינט ער איז ראוי דערפאר? ער איז ראוי צו ווערן די אב בית דין. קענסט אים פרעגן ש"ס און פוסקים ווי ער ווילסט, קענסט נאר פרעגן און ער וועט וויסן. ער איז ראוי, דער מענטש יכול. נאר גראדע ווען עס קומט צו מעשה מרכבה קען ער נישט פון זיך אליינס פארשטיין. אבער מיט אים קענסטו געבן זאגן. מיט דיך וועל איך לערנען ראשי פרקים. אדער לכל מי שליבו דואג בקרבו, א מענטש וואס דו ווייסט ער געבט אכטונג אויף זיך, ער האלט זיך ביי עניווה, ער האלט זיך ביי הכנעה, דאס הייסט דער מענטש ארבעט אויף זיך, מען וועט נישט צוקומען צו א קלות ראש, מיט אזא סארט מענטש, ער איז אויך א קאנדידאט, מיט דעם קען מען זאגן ראשי פרקים, דאס קען איך לערנען מיט דיך. אבער איכא דאמרי איז די אנדערע וואס זאגן ניין, והוא שליבו בקרבו, נישט אז ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, דאס איז דאס איז איין זאך. דער מענטש וואס איך וויל גיין לערנען דעם ראשי פרקים זאלסטו וויסן, ער מוז האבן צוויי conditions. ערשט ער מוז זיין אזוי גרויס אז ער קען זיין א אב בית דין, און נומער צוויי אויכעט, ער מוז האבן די מעלה אז דואג בליבו. אמר רבי אמי זאגט רבי אמי, אין מוסרין סתרי תורה, זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו סתרי תורה, צו עס איז מעשה מרכבה, צו עס איז ספר יצירה, צו ס'איז מעשה בראשית, די אלע זאכן קען איך נאר איבערגעבן אלא למי שיש בו חמשה דברים, נאר איינער וואס האט די פינף קוואליטעטן, שר חמשים, ונשוא פנים, ויועץ, וחכם חרשים, ונבון לחש, און מ'וועט שפעטער זען אויף י"ד וועט מען מער רעדן ארום דעם וואס דאס מיינט פונקטליך צו זאגן, וואס ער וויל דא זאגן. ואמר רבי אמי נאך א זאך זאגט רבי אמי, אין מוסרים דברי תורה, זאלסטו וויסן איבערגעבן דברי תורה לעובד כוכבים, דאס קען איך נישט טון, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, לא אתן חן לכל גוי, ומשפטים בל ידעום, דאס הייסט די משפטים דאס איז נישט פאר זיי צו וויסן. און תוספות רעדט שוין ארום דא פון וועלכע סארט תורה רעדט מען דא. אויב רעדט מען פון ז' מצוות בני נח, אוודאי דארף איך אים אויסלערנען, ער וויל וויסן, אוודאי גיי אים אויסלערנען, ס'איז נוגע צו אים, so וועגן דעם זאגט תוספות פון דעם רעדט מען אוודאי נישט. אה, מ'רעדט פון אלע אנדערע זאכן? זאגט שוין תוס' איין מינוט, מיר ווייסן נישט דא א איסור פון דעם, און אויב אזוי איז דאך דא סתם אזוי א פראבלעם פון לפני עור לא תתן מכשול, און אויף דעם זאגט תוס' ניין זאלסטו וויסן דאס איז אויך נישט קיין פראבלעם, ווייל ס'איז דא אנדערע וואס ווילן אויסלערנען און פארדעם, באמת'דיג די איסור אליינס וואלט נישט דא געווען. נאר אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן חוץ די אלע אנדערע סארט איסורים וואס דא באמת נישט דא, זאג איך דיר זאלסטו וויסן אז דעם פסוק לא אתן חן לכל גוי ומשפטים בל ידעום, פון דא לערן איך אויך זאלסטו וויסן, מיטן גוי לערנען תורה, ער האט נישט קיין שייכות צו תורה, און פאר דעם גיי נישט לערנען מיט אים די הייליגע תורה. ציילט די גמרא א מעשה, אמר ליה רבי יוחנן לרבי אלעזר, האט רבי יוחנן געזאגט צו רבי אלעזר, תא אגמירך במעשה מרכבה, קום, איך וועל דיך אויסלערנען מעשה מרכבה. אמר ליה האט ער אים געזאגט, זאלסטו וויסן ניין, זאגט רבי אלעזר, ניין, לא קשאי, איך בין נאכנישט גענוג אלט, צו איך בין נאכנישט גרייט פאר דעם, דאס הייסט צו זאגן, דליבא דואג, איך האב נאכנישט די מדריגה, איך האלט איך בין נאכנישט ראוי דערפאר. שטופט אפ זיין רבי רבי יוחנן זאגט אים, דערווייל נאכנישט. כי קש, ווען איז אבער יא גענוג אלט געווארן, איז אבער שוין געווארן די פראבלעם אז נח נפשיה דרבי יוחנן, זיין רבי רבי יוחנן איז שוין אוועק. אבער אמר ליה רב אסי, האט רב אסי געזאגט, ווייסט וואס, תא ואגמירך במעשה מרכבה, איך וועל דיך אויסלערנען מעשה מרכבה. אמר ליה האט ער געזאגט צו רב אסי ניין, אי זכאי, אויב וואלט איך געווען זוכה דערצו, גמירתיה מרבי יוחנן רבך וואלט איך עס געלערנט פון רבי יוחנן א רעבן. ער האט מיר געאפערט, דעמאלטס איך געווען צו יונג, יעצט ווען איך קען שוין יא איז שוין אוועק פון דער וועלט, דאס איז א סימן דאס איז נישט פאר מיך, און פאר דעם איך וויל נישט דו זאלסט קומען לערנען מיט מיך, איך דאנק דיר זייער שטארק פאר דו ווילסט לערנען מיט מיך, אבער זאלסטו וויסן ס'איז נישט פאר מיך. ברענגט די גמרא נאך א מעשה, רבי יוסף הוה גבי מעשה מרכבה, רבי יוסף איז געווען זייער באקאנט מיט מעשה מרכבה, און סבא דפומבדיתא, די עלטערע פון פומבדיתא הוו תנו במעשה בראשית, זיי זענען געווען זייער באקאנט אין מעשה בראשית. און אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, ליגמר לן מר מעשה מרכבה, דו רבי יוסף ביסט דאך א גרויסער עקספערט אין גאנץ מעשה מרכבה, בעט איך דיר לערן אונז די סבא פון פומבדיתא, לערן אונז אויס מעשה מרכבה. אמר להו האט רבי יוסף געזאגט צו זיי, אגמירן לי במעשה בראשית, ענק זענען דאך experts אין מעשה בראשית, איך נישט, so עטס זאלסט מיך אויסלערנען די מעשה בראשית, און מיר מאכן אזוי, דו קענסט איין זאך, איך קען איין זאך, דו העסט מיך אויסלערנען, איך וועל דיך אויסלערנען, און מיט דעם האט יעדער איינער עפעס דערפון. איז בתר דאגמרן, נאכדעם וואס זיי האבן געענדיגט לערנען מיט רבי יוסף די גאנצע מעשה בראשית, אמרי ליה, זאגן די סבי פומבדיתא צו רבי יוסף, ליגמרן מר מעשה מרכבה, יעצט איז דיין turn, דו לערן אונז אויס די מעשה מרכבה. אמר להו, האט ער געזאגט צו זיי, ניין. תנינא בהו, אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, דבש וחלב תחת לשונך. וואס מיינט דאס? דברים המתוקים מדבש וחלב, זיסע זאכן, וואס איז אפילו מער זיס ווי דבש וחלב, יהיה תחת לשונך, דאס דארף בלייבן אונטער דיין צונג. דאס הייסט, דאס איז נישט קיין זאך וואס מען טיילט מיט אנדערע מענטשן, נישט קיין זאך וואס מען לערנט אויס פאר אנדערע מענטשן. דאס הייסט, נישט ווייל ער האט נישט געוואלט האלטן זיין ווארט, נאר האט געזען אז זיי טויגן נישט פאר דעם, דאס הייסט, זיי זענען נישט אנגעקומען צו דער מדריגה, ער האט געהאלטן ס'פאסט נישט, פאר זיי, פאר דעם האט ער זיי געזאגט, קוק, דער פסוק אליין זאגט אונז דבש וחלב תחת לשונך, די זיסע זאכן דארף מען האלטן פאר זיך, און דאס נישט פאר ענק איבערצוגעבן. רבי אבהו אמר אויך א צווייטן פסוק, כבשים ללבושך, דברים שהן כבשונו של עולם. די זאכן וואס זענען אזעלכע סודות פון די וועלט, יהיו תחת לבושך, דאס דארף זיין ביי דיך נאנט אנגעטון, דאס הייסט דאס נישט ווייטער אפצוגעבן פאר אנדערע. איז על כל פנים די זעלבע זאך נאכאמאל האט ער געזאגט צו זיי, איך ווייס ענק האבן מיך אויסגעלערנט, אבער למעשה איך האלט ענק זענען נאך נישט ראוי דערפאר, איך ווייס נישט ער האט געזאגט אויף אזא אופן, נאר האט נאר פשוט געהאלטן אז ס'פאסט נישט, פארדעם האט ער געזאגט ניין, איך קען עס נישט אויסלערנען פאר ענק. אמרו ליה האבן זיי געזאגט איין מינוט, תנינן בהו, זאלסטו וויסן אין אמת'ן אריין, אונז האבן שוין געהאט געלערנט מעשה מרכבה, און פאר דעם זאלסטו וויסן מיר דארפן נאר זאלסט אונז צוהעלפן, מ'וועט אפשר זען באלד, מ'רעדט פון א שפעטערע פרק, פרק ח' וואס רעדט אויך נאך פון מער מעשה מרכבה, אבער זיי האבן געזאגט כאילו, אונז זעמיר שוין familiar, אונז קען מיר שוין די גאנצע זאך, אונז האבן שוין געלערנט, וואס האבן מיר געלערנט דעם גאנצן ערשטן פרק, ביז ווי, עד ויאמר אלי בן אדם, דאס איז דער ערשטער פסוק פון פרק ב'. זאגן זיי צו אים, דו ווילסט עס נישט אויסלערנען, ס'איז א שאד, ווייל אונז אונז זעמיר שוין באקאנט, אונז קענען מיר שוין, אונז האבן שוין געלערנט. וואס האבן מיר געלערנט? די גאנצע ערשטע פרק. אמר להו, האט ער געזאגט, אה, אויב אזוי, הן הן למעשה מרכבה, זאלסטו וויסן, דאס איז שוין די מעשה מרכבה. דאס הייסט אז דו קוקסט אריין די סוף פון די ערשטע פרק, זעסטו דארטן צוויי פסוקים, וואס די פסוק זאגט אונז דארטן, וארא כעין חשמל, און זאלסטו וויסן, כדי דאס מסביר צו זיין, דאס איז ממש, דאס איז די טיפקייט פון פון די יסודות פון די גאנצע מעשה מרכבה, אזוי אויך די נעקסטע פסוק, כמראה הקשת, דאס איז, דא ליגט אינעווייניג די גאנצע יסוד, די גאנצע חכמה, די גאנצע סודות פון מעשה מרכבה, און זיי האבן שוין דאס געלערנט, ענק זענען שוין מסודר, דארפסט מיך בכלל נישט האבן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דאס הייסט אזוי, זיי האבן שוין געהאט געלערנט דעם גאנצן ערשטע פרק, און דאס זאגן זיי דאס האבן מיר שוין געלערנט, און אפילו די לעצטע צוויי פסוקים, און אויף דעם האט ער געזאגט הן הן, אה, די לעצטע צוויי פסוקים, דאס איז דאך די גאנצע מעשה מרכבה און ענק זענען מסודר. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מיר אזוי, די לעצטע צוויי פסוקים, דאס איז בעצם די שפיץ מעשה מרכבה, און האסט דאס שוין געלערנט, פיין, ביסטו דאך שוין מסודר. און אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי, איין מינוט, דאס איז מעשה מרכבה? חשמל און כעין הקשת, דארט ליגט די גאנצע מעשה מרכבה, פונקט אזוי. מיתיבי, עד היכן למעשה מרכבה? די ברייתא פרעגט דארטן ביז ווי גייט די מעשה מרכבה, וואס איז די מעשה מרכבה? אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, רבי אומר עד וארא בתרא, און רבי יצחק אומר עד החשמל. האבן דא א מחלוקת צווישן רבי מיט רבי יצחק. רבי זאגט אונז זאלסטו וויסן, די גאנצע פרק, פונעם אנהייב ביז צום ווארט ווי ער זאגט דא וארא, דאס הייסט מען קוקט אריין דארט אין די גאנצע פרק, איז אין אמת'ן אריין דא דריי מאל דאס ווארט וארא, דריי נביאות כאילו וואס ער האט געהאט דארטן, גאנץ אין אנהייב, ערגעץ אינמיטן, שפעטער ממש ביים צווייט לעצטן פסוק. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רבי אומר עד וארא בתרא, ביז די צווייטע וארא, ס'איז די גאנצע שטיקל דארטן פונעם צווייטן וארא, דאס איז נאך א חלק פון די מרכבה, אבער די לעצטע צוויי פסוקים, דאס איז בכלל נישט קיין מעשה מרכבה. רבי יצחק גייט מיט א משהו ווייטער און ער לייגט צו נאך דריי ווערטער, רבי יצחק אומר עד החשמל, ער לייגט נאך צו פון פסוק כ"ז, דאס איז די צווייט לעצטע פסוק, לייגט ער צו נאך דריי ווערטער. אבער זאלסטו וויסן די רעשט, דאס איז נישט קיין מעשה מרכבה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, וואס טוט זיך דא? דו האסט מיר פריער געזאגט פארקערט די לעצטע צוויי פסוקים, דא ליגט די גאנצע מעשה מרכבה, און דא די ברייתא זעה איך פארקערט, די לעצטע צוויי פסוקים נישט דארט ליגט עס, די גאנצע שטיקל אין אנהייב, חוץ די לעצטע צוויי אדער אפשר א חלק פונעם ערשטן, אבער זיכער נישט די גאנצע צוויי פסוקים, און פון דעם פרעגט די גמרא לכאורה איז עס דאך א סתירה וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא צוויי תירוצים, אדער עד וארא מגמרינן, מכאן ואילך מתרינן ראשי פרקים. זאגט ער אזוי, זאלסטו וויסן אזוי, אין אמת'ן אריין די ברייתא איז אויכעט מסכים זאלסטו וויסן, די גאנצע ערשטע שטיקל, אוודאי דאס מעשה מרכבה, אבער וואס איך מיין צו זאגן דאס איז מעשה מרכבה, זאגט ער אזוי, אז עד וארא איז מגמרינן. יעדער מענטש וואס וויל עס לערנען, קען עס לערנען, ס'איז אוודאי הויכע זאכן, אבער א נארמאלער מענטש וואס איז נישט גרויסער חכם, און נישט מבין מעצמו, דארטן קען ער דאס לערנען. נאר מכאן ואילך מתרינן ראשי פרקים. יעצט אז דו ווילסט גיין לערנען די גאנצע, אפילו די לעצטע צוויי פסוקים, זאגט די ברייתא ניין, אין די צוויי לעצטע פסוקים ליגט דארטן די גרויסע חידושים, און פאר דעם זאלסטו וויסן אזוי, אז דו ביסט נישט קיין חכם, קען מען דיר נאר איבערגעבן די ראשי פרקים, ווייל אין די לעצטע צוויי פסוקים, דארטן ליגט די גאנצע חכמה אינעווייניג. און פאר דעם, אדער לפי רבי יצחק, ממש נאר אביסל ווייטער נאך דריי ווערטער וואס דו קענסט ווייטער לערנען מיט יעדער איינעם, און שפעטער די רעשט, אוודאי דארט ליגט די גרויסקייט. און פאר דעם באמת, די ברייתא דא זאגט די זעלבע זאך, אז די גאנצע אנהייב נישט דארטן ליגט די גרויסע חידושים, דאס קען מען מיט יעדער איינעם לערנען, און דאס וואס ער האט טאקע פריער געזאגט. יעצט וואס דו זאגסט דא, אה, די סוף, דא מוז איך שוין אכטונג געבן, אז דו ביסט א חכם, קען מען עס לערנען איינס מיט איינס, און מען קען עס אביסל קלארער גיין, און אויב דו ביסט סתם א מענטש וואס פארשטייט נישט עכטיג, קען איך נאר לערנען מיט דיך ראשי פרקים. און פאר דעם פרעגסט מיר ס'איז א סתירה, ס'איז בכלל נישט קיין סתירה, זיי האלטן די זעלבע זאך. איכא דאמרי איז די אנדערע וואס זאגן ניין, עד וארא מתרינן ראשי פרקים. אביסל אנדערשט, זאגט ער אזוי, עד וארא. זאלסטו וויסן די גאנצע שטיקל אנהייב איז אוודאי ס'איז א הויכע זאך, נישט נישט דאס ווערט אנגערופן די שפיץ מעשה מרכבה ווייל דאס איז נאר די לעצטע צוויי פסוקים וואס מיר האבן שוין פריער דערמאנט, אבער זאלסטו וויסן די אנהייב איז אויך נישט קיין זאך וואס יעדער איינער קען לערנען, דאס מיינט צו זאגן אז דו ביסט נישט קיין חכם, דו ביסט סתם א פריוואטער מענטש, קענסט עס נישט גיין לערנען, מ'קען עס נישט לערנען מיט דיך, נישט אזוי ווי די ערשטע מאן האבן געהאלטן, נאר וואס, קען דיך אויף דעם קען איך דיר געבן ראשי פרקים, אבער מכאן ואילך, אבער פון דא און ווייטער, ומי חכם מבין מדעתו אין, אויב ביסטו א חכם מבין מדעתו איז די לעצטע צוויי פסוקים צו די, משהו ווייניגער ווי די לעצטע צוויי פסוקים, דעמאלס קען מען עס לערנען מיט דיך איינס ביי איינס, ואי לא, לא, אבער אויב נישט, דעמאלס קען מען דאס בכלל נישט לערנען מיט דיך. און פון דעם ווייטער זעסטו די זעלבע זאך, אז די לעצטע צוויי פסוקים, אין דעם באמת ליגט די גאנצע חידוש. נאר פרעגט די גמרא, ומי דרשינן בחשמל, דאס הייסט אזוי, בחשמל, לכאורה, דאס הייסט, אדער לפי רבי יצחק קען איך דרש'ן מיט יעדע איינעם קען איך געבן די ראשי פרקים דערפון, אדער סתם אזוי קען איך לערנען מיט א חכם וואס עס האט דעת קען איך אריינגיין און מסביר זיין, פרעגט די גמרא איין מינוט דאס ווארט חשמל, אריינגיין אין דעם קען איך דאס טאקע טון? והא ההוא ינוקא איז געווען דאס קינד דדריש בחשמל וואס האט געלערנט חשמל געדרש'נט דעם איז אריינגעגאנגען אין דעם טיף, ונפקא נורא ואכלתיה, ס'איז ארויסגעקומען א פייער האט אים אויסגעגעסן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט חשמל לכאורה איז א מורא'דיגע געפערליכע זאך, ווי קען בכלל מיט איינעם לערנען פון דעם? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, שאני ינוקא דלאו מטא זמניה, דער ינוקא איז אנדערש ווייל ס'איז נישט אנגעקומען זיין צייט, ס'הייסט נאך א יונגע קינד, ער איז געגאנגען לערנען פון אזעלכע סארט זאכן, פאר דעם זאלסטו וויסן אוודאי קען מען דאס נישט. דער חכם וואס ער האט זיך שוין אריינגעלייגט אין דעם, און ער ליגט שוין אין דעם, און ער איז שוין מבין בפני עצמו, זאלסטו וויסן אויף אזא סארט פאל, מיט אים קען מען עס יא גיין מסביר זיין ווייטער, נישט ממש אפענערהייט אבער דרך רמז, אזוי ווי דער רבי לערנט איינס מיט איינס, אבער סתם פאר א מענטש, לפי די צווייטע גירסא זאגט גמרא דאס אוודאי קען מען נישט טון, לפי די ערשטע גירסא, משהו ראשי פרקים, אבער מער ווי דאס קען מען נישט טון.